Ngithokoze umntwana wakwamenya ngokungcoshisa leli thuba bayede hlanga lwamakhosi izulu eliphezulu siyakhuleka hlanga lomhlabathi Inkosi umholi webandla lamaNazaretha unyazi lwezulu Nhlanzi Ndlunkulu yesilo Mdolomba Ndlunkulu yakwaLinduzulu abantwana basendlunkulu amakhosi asendlunkulu iphini likaNdunankulu wesilo inkosi yaseMadungeni nosihlalo wamakhosi kwaZulu-Natal inkosi uShina abefundisi benkosi abavangeli nabashumayeli abakhokheli ibandla lonke maNazaretha amahle bantwana basezulwini ngithatha leli thuba hlanga lomhlabathi ngisazokwethula isilo sibonge phakathi kwethu ukuphakamisa igama lokubonga uthando olungaka asikaze silibone lapha endlunkulu uthando lonyazi lwezulu unyaka wethu sokungakapheleli uma unyazi lungakanyatheli lapha esigodlweni ngakho ke siphakamisa igama lokubonga silo samakhosi ukuthi silo siqhubeke sivuselele lomkhuleko oyisikhonkwana esabekwa uDlokombane ukuthi njalo ngoNovember inkalo zasenyokeni ziyoba mhlophe ibandla lamaNazaretha lizokhuleka silesikhulu esibonile obaba abazalayo abakubonanga njengoba unyazi lukhuluma ukuthi imvunulo sisagcinelwe ibandla lamaNazaretha kakade lapha endlunkulu imvunulo yayingasasetshenziswa yafakwa ibandla lamaNazaretha ngesikhathi sikaMnqwala Jude ngakho ke leyo nhlonipho nesisekelo sokuthanda okungokwethu yingakho nathi sinamathele kakhulu kuleli bandla futhi ngeke sisuke ngonyama ngoba njoba silapha sizokhongozela isibusiso ngoba ukunyathela konyazi kuzosala isibusiso lapha endlunkulu ngisukumisa ongangezwe ngencwadi kaMateyu eBhayibhelini uMateyu isahluko sesihlanu uqala ngesahlukwana sesithathu babusisiwe abampofu emoyeni ngokuba umbuso wezulu ungowabo babusisiwe abakhalayo ngokuba bayakududuzwa babusisiwe abamnene
ngokuba bayakudla ifa lomhlaba. Babusisiwe abalambele bomele ukulunga ngokuba bayakusuthiswa. Babusisiwe abanesihawu ngokuba bayakuhawukelwa. Babusisiwe abanenhliziyo ehlanzekileyo ngokuba bayakumbona uNkulunkulu. Babusisiwe abalamulayo ngokuba bayakuthiwa ngabantwana bakaNkulunkulu. Babusisiwe abazingelwa ngenxa yokulunga ngokuba umbuso wezulu ungowabo. Nibusisiwe nxa benithuka, benizingela, bekhuluma konke okubi ngani, beqamba amanga ngenxa yami. Jabulani nithokoze ngokuba umvuzo wenu mkhulu ezulwini, ngokuba babazingela kanjalo abaprofeti abanenduleleyo. Ilizwe
engisukumisa ngalo isilo. Bantwana baseNdlunkulu ngethula unomthele wethu waprofethwa amakhosi ngonyaka ka-1925 nxa isilo sakwaDlamahlahla uMqwalajuba siseshowe siyokwamukela inkosana yamaNgisi. Uma amabutho kaZulu eseviliyela uMqwalajuba uyaprofetha sithi Silo ngelinye ilanga kuyohlala omkhulu kulesi sihlalo sikaZulu ongeke abuse ngomkhonto kodwa kuyobuswa ngezwi likaNkulunkulu. Isilo sakwaDlamahlahla sithi uyoba mkhulu uyoba ngangelembe. Ngesikhathi sokubusa kwakhe kuyothiwa ikwanhliziyonye eNdlunkulu. Sibone okukhulu ngesikhathi sethu ngoba nxa unyazi lwezulu luzonyathela lapha esigodlweni unyazi luzogcwalisa isiprofetho sikaMqwalajuba ukuthi isilo lesi esibusayo sivuse ilembe. Ngakho ke Zulu omuhle ngiyakhuleka ukuthi kulesi sikhathi sizothe silalele sicele ongangezwe lakhe abe namazwi phakathi kwethu. Uyamemezwa kaNdaba bathu inkosi yohlala. Uyamemezwa kaNdaba bathu inkosi yohlala. Uyamemezwa kaNdaba bathu inkosi yohlala. Uyinkosi uyinkosi yamakhosi uyinkosi yohlala. Anankosi yohlala wasibiza savuma wathi uyinkosi yohlala. Uyinkosi yamakhosi uyinkosi yamakhosi uyinkosi yamakhosi Anankosi yohlala. Wena wendlovu ayede wena wengashana enkulu kameze buzo umlasanga mevula ngalisefile moto sezabaphikitha obaludabana osibo sebudlelo suthu lantolo dongathulayo kunogwaja omhlophe eloshizinja ezabalobamba kunogwaja omhlophe eloshizinja ezasosuthu manje komsabela uyabizwa ikonjeni obizwe ngabamhlophe belungu bakubizela ngodabazalutho bakubizela ngokhuluma okomhlabathwakini ebakamalandela bakubize epintoli yabanozwavuma bakubize eshowe yabanozwavuma bakubize eGundlovu yabanozwavuma abakini bakwasi bakubize ngohlanya bethi mntakandaba uyazula bokudonsa ngentaphede eleyosizi obuya ngentaphede eleyosizi othatha iphakanyiswa andazotela ndewonye zoba njengamakakalaselobhodulunye anamsundo wodwa umudla amakhobongwana lungumadumelana lunguphela phakathi inyathi emnyamakandaba eshoba limhlophe elimhlophe langasogabeni yafuza amathe amabili yafuza umkhombe yafuza inkoshe. Wena wendlovu